Today kita nak cuba habiskan 5.4. 5.4 adalah the important part of chapter 5 sebab dekat sinilah yang banyak keluar soalan PSPM dan dekat sinilah juga akan ada dekat soalan-soalan yang ada dekat assignment kamu lah. So, kita mulakan dengan yang pertama untuk dapatkan equation of a straight line. Okay, so suppose that there is a point R, X, Y, Z kita, which is free to move on a line containing a fixed point A. Fixed point A kita adalah A1, A2, A3. And this line is parallel to the direction vector. Okay, sorry, direction vector ni kena ada tail dekat bawah ni. Ni pun sama. And the direction vector is V1, V2 and V3. Okay, so bila buat direction vector, sebenarnya kat sini dia kena buat segitiga macam ni lah sebab dia adalah vector kan. Okay, now the vector equation will be given as R equals to A plus TV. And A tadi kita akan write back daripada point ini kepada I, J, K. And then plus dengan T of our direction vector lah, gunakan V1, V2, V3 ini. And then we can write in terms of parametric equation juga. Okay, where R ini saya akan jadikan dia sebagai X, Y, Z kan tadi. So X akan equals to A plus TV. And then Y adalah untuk J. So A2 plus V2 TV2 dan Z will be A3 plus TV3. Dan manakala untuk Cartesian equation, we rearrange this equation, jadikan T sebagai subject. Okay, so we write T as our subject. And then daripada situ yang nanti kita akan dapat bentuk these three equations. Okay, tapi kenapa formula of equation of line ni dia jadi macam ni? Okay, so let me explain using this diagram. Okay, suppose kita ada point A dengan point R ini. Okay, apabila kita sambungkan dia, dia akan membentuk satu line lah. So sekarang ni aim kita nak dapatkan this equation of line yang ada A dengan R. Okay, so AR ini dia parallel kepada direction vector of V. Okay, tengok direction vector of V ini dia ke atas kan. So maksudnya A akan bergerak ke arah R lah. Okay, so itu kita punya direction untuk this line. Okay, so dia parallel kat sini So bila parallel, so sebenarnya kita akan kata AR equals to T of V. T ni ibarat lambda lah kan. T ni adalah skala apabila AR kita parallel kepada V. So nanti boleh tengok balik kita punya properties of parallel vector. Okay, so saya mulakan dengan AR plus TV. A equals to TV. So AR ni datangnya daripada mana? AR ni nak dapatkan dia, kita akan gunakan OR minus OA. Betul? OR minus OA akan sama dengan T of V. Okay, so OR minus OA ni, let's say kita let OR ini sebagai vector of R, manakala OA adalah vector of A, equals to TV. So therefore, saya boleh jadikan R sebagai subjek, dapatlah A plus T of V. So dari sini sebenarnya datangnya equation of our line. Okay, so macam tadilah equation of line kita boleh tulis dalam 3 bentuk. Yang pertama adalah vector equation, where this will be the equation in terms of I, J, K. And then kita ada parametric equation. Parametric equations adalah in terms of T. Okay, so kamu susunlah, jadikan R ini sebagai X, Y, Z. So kita akan I dengan I, J dengan J dan K dengan K. Okay, and then kita ada Cartesian equation apabila kita jadikan T dekat sini as our subject. So saya tunjuk macam mana nak jadikan T sebagai subject. So it will be like this. So kat sini untuk first equation ini, bila jadikan T sebagai subjek, kamu akan dapat X tolak A1 bahagi V1. So daripada sini pula, bila T sama dengan subjek, kamu dapat Y minus A2 over V2. Dan untuk Z pula, T as our subject will be Z minus A3 over V3.
So daripada sini nanti, nampak tak? Sebab semua ni adalah T kan? So bila kita samakan, dia akan dapat this equation. Okay, so itulah dia our equation of line. Okay, now kita boleh straight kepada example. Okay, so untuk example 1, dapatkan equation of straight line. Find the vector equation. So soalan ini dia minta cari vector equation of the line through the point 2, -3, 4 in the direction of -I plus 5J plus 3K. So sebenarnya soalan ini adalah point A kita. Tak ada tilt. So kita ada point A dan ini adalah direction dia. So maksudnya this line kita ada point A, and this line dia punya direction dia adalah -I tambah 5J tambah 3K. So in other words, ini merujuk kepada our direction vector V lah. Okay, so boleh terus masukkan dalam R equals to A plus TV. Dia minta vector equation kan? So kekalkan R. A ini jadikan dia sebagai IJK. So 2I minus 3J plus 4K plus T darabkan dengan direction vector -I tambah 5J tambah 3K. So this is our final answer untuk vector equation. Okay, bawa dia ke tepi sedikit. Di sini. Alright. Now kita tengok example 2. So find the parametric equation. So parametric equation in terms of T. Okay, parametric equation kita nak tulis tadi in terms of T. So dia tak ada IJK. Okay, so this parametric equation contains the point A and point B. Okay, maksudnya macam ni lah. So let's say ini adalah line kita. Ini point A, ini adalah point B. Okay, so kalau kita nak tengok daripada origin, dia akan jadi OA lah. Dan B ini kalau daripada origin, dia akan jadi OB. Okay, so kita perlukan direction vector. So kita boleh buat direction daripada A kepada B, ataupun boleh juga kalau kita nak buat direction daripada B kepada A. Okay, so our direction vector ada dua. So V is either A kepada B, okay, or you can also use B to A. Okay, dua-duanya adalah sama lah, cuma dia punya sign akan berbeza. Okay, so dapatkan V equals to AB, which will be OB minus OA. Okay, OB saya adalah -213 dan OA saya adalah 123. Dan buat operasi -2 tolak 1 -3, 1 tolak 2 -1 dan 3 tolak 3 akan jadi 0. So this is my direction vector. So nak dapatkan parametrik kan? So kita ada formula R equals to A plus TV. So R ini write dia sebagai X, Y, Z equals to A. A ini adalah point daripada mana kita start. So since kita start daripada A kepada B, so A adalah kita punya vector of A lah. So dia jadi 1, 2, 3 macam ni. Plus T, direction vector V adalah -3, -1, 0. So the final answer untuk parametric equation will be X equals to 1 minus 3T, Y equals to 2 minus T, dan Z equals to 3. So this is our final answer. Okay, so kalau kamu gunakan V sebagai BA, so BA nanti V kamu akan jadi 310. So kat sini pula A ini kamu kena letak point of B lah, sebab starting kamu daripada B ke arah A. Okay, so jawapan kita akan sedikit berbeza, tapi still adalah jawapan yang betul. Okay, so parametric equation of line ni dia akan ada 2 possible answers lah. Okay, so ini kita tengok vector, kita tengok parametric. So now let's look at macam mana kalau dia bagi Cartesian equation.
So example 3, equation of straight line lagi sekali. So a line has Cartesian equation ini. So dia bagi kita this Cartesian equation. Okay, so determine the vector equation of the line and hence or otherwise find the coordinate of point P that lies on this line such that the magnitude of OP is equals to 3. Okay, so kita mulakan dengan jawab yang warna pink ni dahulu. Okay, kalau dia bagi kita Cartesian equation macam ni, so macam mana nak bentuk vector equation? Kamu kena tahu siapa A, yang mana satu V. Okay, so dekat sini saya akan mulakan dengan write dahulu x plus 4 over 3 equals to y minus 5 over negative 3 equals to z minus 6 over negative 2. Okay, so ini asalnya datang daripada equation yang t sama dengan something, kan? So saya letak t dekat hujung ni supaya kita senang nak rearrange dia. So cuba jadikan x, y, z sebagai subjek. Okay, so bila kita write x, y, z as subject, kamu akan bentuk 3 equation yang mana first x akan sama dengan, so pindahkan denominator dahulu, so kita ada 3t, kemudian kalau kita pindahkan positive 4 ke bahagian kiri dapat negative 4 plus 3t. Okay, now pergi kepada y pula. Pindahkan negative 3t, darabkan dengan t, so negative 3t. Kemudian pindahkan negative 5 ke arah kiri, kamu dapat positive 5. Dan z kamu pula sama, negative 2 darabkan dengan t, kamu akan dapat negative 2t. Dan negative 6 pindahkan ke kiri dapat positive 6. So nampak tak, ini kita punya parametric equations kan. So kalau parametric equation, kat depan ni, constant yang depan ni adalah kita punya point of A. Okay, manakala value yang belakang ni 3, negative 3, negative 2 ni pula adalah kita punya direction vector. So kamu dapat kenal pasti A adalah negative 4I plus 5J plus 6K, dan direction vector V adalah 3I minus 3J minus 2K. So nanti bila kamu dah faham dah equation ini macam mana kita nak buat, so kat sini nampak dah kan, koefisien kepada X, Y, Z ni dah memang 1. So automatic negative 4, 5 dengan 6, so the opposite sign negative 4, 5 dengan 6 akan jadi kita punya vector of A, dan 3, negative 3, negative 2 ini akan jadi kita punya direction vector. Okay, so tadi kita perlukan vector equation, so hence our vector equation of line will be R equals to A. A kita adalah negative 4I plus 5J plus 6K plus T multiply by V, 3I minus 3J minus 2K. Okay, T ni tak semestinya T tau. Kadang-kadang soalan dia akan gunakan lambda, dia akan gunakan alpha, tak kisahlah, sebab T ini hanyalah sekadar scalar sahaja. Okay, so ini jawapan kepada vector equation of line. Next, find the coordinates of point P that lies on this line such that the magnitude of OP is equals to 3. Okay, dia dah bagi magnitude of OP. So, kita lukis sekejap So, ini adalah line saya. Kita ada point P that lies on this line. Okay,
So let's say daripada origin P ini saya nak label dia sebagai XYZ lah. Okay. So OP kita, magnitude kepada OP daripada origin adalah 3. Okay, so macam mana nak dapatkan point P that lies on this line, yang berada dekat line ni? Sebenarnya kita boleh, kat sini XYZ kan. So this is the equation, parametric kita. Kita dah ada XYZ. So nak dapatkan koordinat of XYZ ini, kita perlu gantikan value of T dekat dalam this equation. Kita akan dapat point XYZ. Tapi sekarang ni kita tak ada T. So macam mana nak dapatkan T? Gunakan formula of magnitude. Okay, so let P be negative 4 plus 3T, 5 minus 3T, dan 6 minus 2T. So sebenarnya nak dapatkan point that lies on the line ni, kita boleh gunakan parametric equation lah. Okay, so tapi T tu berbeza-beza lah. Okay, so here let T be this point. So the magnitude is equals to 3 kan. So nak dapatkan magnitude dia, kita ada square root of negative 4 plus 3t squared plus 5 minus 3t squared plus 6 minus 2t squared. Okay, ni ini saya panjangkan sedikit. Okay, dan ini akan sama dengan 3. So macam mana nak hilangkan square root? Squaring both sides. Okay, so saya akan expand directly. So negative 4 dapat 16, negative 4 darab 6 dapat negative 24 T plus 9T squared plus 25 10, so negative 30T plus 9T squared plus 36, 6 darab 4 24 T plus 4T squared equals to 3 squared adalah 9. Okay, tengok ini bila expand dapat ini. Okay, kemudian ini bila expand dapat ini. Dan ini bila expand dapat ini. Kemudian saya akan tambahkan dia, simplifykan dia. So we have 9t squared plus 9t squared plus 4t squared. 9 tambah 9 18 tambah 4 dapat 22t squared. And then kita ada negative 24 tolak 30, negatif 54, tolak 24 dapat negatif 78. So minus 78T. And then kita ada 16 tambah 25 dapat 41. 41 tambah 36 kita dapat 77. Tolakkan dengan 9 dapat 68. So I have plus 68 is equals to 0. Kenapa tolak 9 tadi? Sebab 9 ni saya pindahkan ke kiri. Okay, now I am going to simplify my quadratic equation dengan bahagikan dia dengan 2. So saya ada 11t squared minus 39t plus 34 equals to 0. Kemudian baru kita key in dalam calculator. So factorize, ada 2 bracket sama dengan kosong. So yang pertama adalah t sama dengan t minus 2, and the other one adalah 11t minus 17. Okay, saya dapat 2 value inilah. So that means my t is equals to 2 and the other one adalah t sama dengan 17/11. Okay, lepas dapat value of t ini, barulah kita masukkan dalam this equation, ataupun inilah sebenarnya kita masukkan dalam ini untuk dapatkan koordinat of point P kita. So,
when t equals to 2, my point P kita adalah negative 4 plus 3 darab 2, 6. 5 tolak 3 darab 2, 6. Dan 6 tolak 2 darab 2, 4. So the first point P will be 2, negative 1, 2. Nampak saya masukkan T ini dalam this coordinate. Okay. And then yang kedua, bila T equals to 17/11. Okay, yang ini P saya akan jadi, okay, ini panjang sikit lah. Negative 4 plus 3 times by 17/11. And then kita ada 5 tolak 3 darab dengan 17/11. Dan kita ada 6 minus 7 darab 2, 14. 17 darab 2 apa? 34/11. Okay. So, our coordinate here will be 7/11. Okay. X kita adalah 7/11. Y kita adalah 4/11. So, last kali 6 tolak 34/11, I have 32/11. Okay, so ini adalah kita punya koordinat yang kedua. So kita dah tengok semua example untuk dapatkan equation of straight line. Now kita pergi beralih kepada finding the angles between two straight lines. Okay, so this will be the second learning outcomes. Alright, so untuk dapatkan angle antara dua straight lines, so let's say our L1 here, this will be the formula. So kita ada point A dan juga direction vector V1. So saya terus lukis direction vector V1. Okay. And then I have line 2 with direction vector V2. Okay. So saya gerakkan ini adalah my V2. Okay. So the angle between line 1 dengan line 2, kita nak dapatkan angle. So either dekat sini boleh, sini pun boleh. Ini opposite dia adalah benda yang sama lah. Okay. So the angle will be defined as, so angle antara line 1 and line 2 can be defined as the angle between the direction vector. Kenapa? Sebab ini adalah direction vector 2 dan ini adalah direction vector 1. So kalau kita cari angle of these two direction vector, sebenarnya indirectly kita akan dapat angle of the lines. Okay, so kita nak cari dekat sini theta. Theta kita berapa? Okay, kalau yang kecil ni kita akan panggil acute angle lah. So kalau yang besar ini, opposite dia akan jadi 180 tolakkan dengan theta. Okay, tengoklah soalan tu nak minta acute angle ke obtuse angle. Kalau dia tak mention apa-apa, salah satu jawapan ni pun dah kira betul sebab it is still the angles antara two vectors. Okay, what will be the formula? So the formula will be shift cos kepada dot product antara V1 dan V2 dibahagikan dengan magnitude of V1 multiply by magnitude of V2. Okay, so ini formula yang sama dengan kita cari angle antara dua vektor. So this time nak cari angle antara two direction vectors, so menggunakan formula yang sama. Okay, so kita pergi kepada example terus. Okay, so this example, find the angles between straight line L1 and L2 which are defined by L1 dibagi dalam bentuk Cartesian equation and L2 pun dia bagi dalam bentuk Cartesian equation. Okay, as I mentioned before, kita perlukan direction vector untuk dapatkan angle antara lines. So, identify apakah direction vector 1 dan apakah direction vector 2. Okay, so the direction vector 1 kita boleh ambil daripada nilai yang berada di denominator ini, dekat penyebut ni. Sini. Bawah ni adalah kita punya direction vector of each line. So, V1 will be equals to negative 2i plus j minus 2k directly.
Dan V2 will be equals to 6I plus 2J minus 3K. Kenapa boleh directly ambil? Sebab koefisien kepada X dekat depan ni, Y dengan Z ni semua, dia dah susun X, Y, Z kita kat depan. Kan? Dan koefisien pun satu. So rearrange pun akan dapat this value sebagai our direction vector. Okay. Kemudian kita cari dia punya magnitude dahulu. Sebab apa? Apa formula dia? Ini. Kita perlukan magnitude, kita perlukan dot product. Alright? So, cari magnitude dia dahulu. So, the magnitude of V1 will be equals to square root of negative 2 squared plus 1 squared plus negative 2 squared. Okey, kat sini kita dapat apa? 4 tambah 4, 8 tambah 1, 9. Square root of 9 adalah 3. Okey, kemudian cari magnitude of V2 menggunakan formula yang sama. 6 squared plus 2 squared plus negative 3 squared. Okey, 36 tambah 4, 40. 40 tambah 9 dapat 49. Square root of 49 is 7. Kemudian kita cari apa? Cari the dot product. So, V1 dot with V2. Okay, if you still remember, V1 adalah negative 2, 1, negative 2. And V2 will be 6, 2, negative 3. Okay, so apa kita buat? Negative 2 darab dengan 6 dapat negative 12 plus 1 multiply by 2 dapat 2 plus negative 2 multiply by negative 3 we get 6. Okay, 6 tambah 2 8, negative 12 tambah 8 dapat negative 4. So therefore the angle theta will be equals to shift cos of negative 4 over 3 multiply by 7. Masukkan dalam calculator. So shift cos of negative 4 over 21 will be 198 degree. Okay, ini adalah kalau soalan bagi tahu, ini adalah obtuse angle. Obtuse angle. Okay, so let's say if the question is asking for acute angle, apa jawapan yang kita akan bagi? Acute angle selalunya kita akan bagi alpha lah. So alpha will be 180 minus theta. So 180 kamu tolakkan dengan jawapan yang kita dapat tadi, kita akan bagi 79.02 degree. Okay, so ini adalah another answer which what we call as acute angle sebab dia less than 90. Okay, so saya remarks dekat tepi ini. So angle antara two lines will be theta equals to shift cos of V1 dot V2 divided by magnitude of V1 magnitude of V2. So that you can remember. Okay. So now kita tengok kepada equation of a plane. So an equation of a plane can be written in either vector equation ataupun Cartesian equation. So tadi equation of line kita ada 3 cara kan? Vector equation, Cartesian equation dan parametric equation. Tapi untuk equation of plane akan ada 2 cara untuk kita write final answer lah. It's either vector equation ataupun Cartesian equation. Okay, so apakah itu equation of a plane? So kat sini saya bahagikan kepada 3 case kalau soalan tu bagi 3 jenis information lah. Okay, tapi sebelum itu, let's say this is my plane. Okay, and kita ada plane yang ada normal vector and it passes through a fixed point A. Okay, so normal vector saya akan label dia dekat sini. Ini adalah kita punya normal vector sebab dia perpendicular to our plane.
Okay, 90 degree. And kat situ tadi dia beritahu it passes through a point A. So point A kita adalah X1, Y1 dan Z1. Alright, now let's say kita ada one point ataupun one vector, okay, tapi point lagi satu adalah R lah. Okay, so R ni pun dah memang lies on our plane. Okay, now saya boleh cari AR, A kepada R. Okay, so dekat vector equation ini kita ada fixed point R, so saya akan buat direction daripada A kepada R. Okay, now kalau kita nak show this vector is perpendicular kepada this vector, okay, kita nak show AR perpendicular kepada normal vector. Kalau perpendicular kita akan dot dan ia akan sama dengan kosong. Okay, so kita akan buat benda tu lah. So we find AR dot dengan normal vector, it will be equals to 0. Okay, so let's say A dengan R ni saya akan cari vector dia from origin. So kalau from origin, it will be OR minus OA. And it will be dot with normal vector equals to 0. And OR kita letak dia sebagai R kecil dan OA saya letak dia sebagai A kecil. Dot dengan normal, it will be equals to 0. And from this one, kita gunakan properties of dot product. It will be R dot N minus A dot N equals to 0. So hence, kita akan dapat bentuk equation of plane which is R dot N equals to A dot N. Where N is our normal vector, A adalah the fixed point that lies on our plane. Okay, so inilah dia asal usul equation of a plane. Okay, so kalau kita dah ada normal vector that is perpendicular to the plane and kita ada point, so sebenarnya senang untuk kita directly cari the equation of plane. Masukkan sahaja normal dan juga the fixed point on A kat sini dan kita akan kira lah. Okay, so case yang pertama apabila dia bagi directly R dan juga N. Ingat, kalau nak cari equation of plane, the important part is to find the normal vector. Normal vector tu apa? Normal vector tu adalah perpendicular vector to our plane. Okay, so normal vector ni yang penting lah kita kena cari sebab dia perpendicular to plane. Okay, so our vector equation can be written as here. Vector equation kita akan tulis dia sebagai R dot N equals to A dot N. Okay, tadi saya dah proof dah macam mana nak dapatkan this equation sebenarnya. Okay, and then for Cartesian equation, okay, R itu kita akan rewrite sebagai X, Y, Z. So bila X, Y, Z dotkan dengan N, kan? So nanti dia akan dapat AX plus BY plus CZ. Okay, equals to P. Kenapa P? Sebab bila kita dotkan antara two vectors, we get a scalar. Okay, so nanti kita akan tengoklah dia macam mana. So ini case yang pertama. Okay, now kita pergi kepada case yang kedua apabila dia bagi kita 3 fixed point. Okay, so if it give us 3 fixed point, let's say we call the point as ABC. Okay, so kalau kita ada ABC kat sini, ABC. Alright, so untuk dapatkan the normal vector, okay, normal vector adalah perpendicular. So bila perpendicular vector kepada dua vector, so I can cross two vectors. Okay, so kita cari AB. Okay, kita cari AB, vector AB dahulu, and then kita cari vector AC. So bila kita dah ada two vectors AB dan juga AC, so if we cross these two vector, AB cross dengan AC, kita akan dapat perpendicular vector, which is our normal. Okay, so dia tak semestinya AB dengan AC lah. Okay, sekejap. Find normal vector dengan cara N equals to AB cross AC.
Okay. Ataupun let's say kalau kamu tak nak gunakan AB dengan AC, kamu nak cari BABC, boleh. Boleh, tak ada masalah. So kalau BABC dia akan jadi BA cross dengan BC. Okay. Let's say tak nak gunakan BABC, kamu cari pula vektor CACB. Boleh tak? Boleh. Tak ada masalah juga sebab there are still perpendicular kepada our plane. So cross dengan CB. Okay, so dia ada 3 cara lah. Ada 3 vektor yang berbeza, tetapi sebenarnya ketiga-tiga vektor ini, if you cross the vectors, normal vector kita akan dapat normal vector yang sama. Cuma mungkin sign yang berbeza lah. Okay, sebab dia depends kepada direction sama ada upward ataupun downwards. Okay, so next apabila kita dah cross, dah dapatkan normal vector, we substitute the normal vector and then the point into this equation. Okay, so simple je. Cari 2 vektor, crosskan, dapat normal, masukkan dalam formula. Okay, so kalau kita ada 3 vektor pula, kalau dekat case yang ketiga pula macam mana? So case yang ketiga apabila dia bagi kita 2 vectors ataupun 2 lines. Okay, 2 vectors ni maksudnya dia terus bagi in terms of IJK lah. Okay, kalau tadi fixed point ni dia bagi 3 point, so kita boleh bentuk 2 vektor. So now if we have 2 vectors, okay, ataupun dia bagi 2 line, so what can we do? Ini senang. Contohlah ini adalah line yang pertama. Okay, ini adalah V1 dan ini pula adalah V2. Okay, saya rujuk kepada direction vector kita lah. So kalau kita dah ada 2 vektor, macam mana nak dapatkan perpendicular vector? Hanya perlu crosskan mereka sahaja. So that is why to find the normal vector, just cross these 2 vectors. Okay, and then dah dapat normal, boleh terus substitute dalam ini. Cumanya point tu nak ambil yang mana satu, tak kisah mana-mana. Any point that lies on the plane can satisfy this formula. Okay, as long as the point lies on our plane and then the normal vector is perpendicular. So contoh kat sini kan, saya panjangkan sikit lah supaya kita nampak kita boleh cross dia. So V1, V2, walaupun dia tak parallel, walaupun dia in direction dia sangat berbeza jauh, so as long as we cross them together, kita akan dapat bentuk the normal vector here. So 90 degree sini, 90 degree sini. So this will be the direction. Okay, so itu cara dia. Yang penting kita kena dapatkan our normal vector. Okay, so let's proceed with the example 5. Okay, so let's look at the example dahulu. So find the vector equation and Cartesian equation of the plane containing the point A. So ini adalah kita punya A nanti. So kita boleh jadikan dia vector A. And this plane perpendicular kepada this direction. Okay. So kalau kamu bayangkan, let's say this is our plane. Kita ada point A dan our plane dia perpendicular. Nampak tak? Dia kata perpendicular kepada this D. So perpendicular maksudnya apa? D kita tu 90 degree kepada plane kita. So maksudnya kat sini D is indirectly adalah our normal vector. Okay, so now to get our vector equation, masukkan sahaja dalam R dot N equals to A dot N. Okay, so R akan dot dengan normal vector. Normal vector kita adalah 3, negative 4, 6 equals to A 153 dotkan dengan N 3, negative 4, 6. Okay, so kamu akan dapat R dot dengan 3I minus 4J plus 6K equals to 3 tolak 20 tambah 18. So I get 1. So this will be our answer untuk vector equation. Okay, so ini adalah vector equation lah. Kalau Cartesian equation pula, so daripada sini, which one? Okay, daripada sini,
So R itu saya akan gantikan dia sebagai XYZ dot dengan 3 negative 4 6 akan sama dengan, tadi kita dah kira dah yang kanan ini akan jadi 1 sebab dia adalah benda yang sama akan jadi 1. So kita akan dapat 3x minus 4y plus 6z equals to 1. So inilah dia Cartesian equation. Now kita pergi kepada example yang kedua. Find the vector and Cartesian equation again of the plane containing point A and then our plane is parallel kepada this line. So gambaran dia macam ni. Kalau kita punya plane parallel kepada line, okay. So contoh ini adalah plane saya. Plane saya tegak macam ni Dan kalau dia kata dia parallel kepada line, so line saya akan jadi macam ni. So bila line saya macam ni, kita ada point A that lies on our plane. So ini adalah kita punya V. Okay, so now macam mana kita nak dapatkan normal vector? Okay, so saya akan melintangkan ini. Okay, kejap, kita rotate. Saya akan melintangkan dia seperti ini. Gitu. So, bila dia macam ni, saya boleh letak line ini sebab dia parallel kepada plane. So, this line I can put on top of our plane. So, plane kita akan jadi seperti ini. Kita besarkan plane kita. Lepas tu saya letak line ini atas plane. So now our plane dengan line ni dah parallel. Okay. And then kita ada point A. Okay. So ini adalah kita punya direction vector of our line lah. V. Nak ke kanan boleh, nak ke kiri boleh. Sebab dia tak boleh tahu pun direction dia ke kanan ke kiri kan. Okay. So macam mana saya nak dapatkan the normal vector of our plane? So macam mana nak dapatkan normal? So kita dah ada V. Dekat line kita ada point A kan, that state on this line. So saya akan cari vektor daripada line kepada this point A. Okay, so saya akan cari vektor kepada this line dengan this point A. So that kita akan dapat a new vector. So nanti kita akan crosskan this vector yang merah ni dengan direction vector. So kita akan dapat normal vector. Okay, so dia akan jadi macam ni. This line, kita punya point adalah, saya kena label sebagai B sama dengan 3, negatif 2, 3. So B adalah 3, negatif 2, 3. So now saya nak bentuk dia jadi vektor kepada A. So saya buat AB ataupun BA pun boleh. AB akan jadi OB minus OA. So I get 3, negatif 2, 3 minus 2, 4, 3. So kita ada 1, negative 6, 0. Okay, and then kita dah ada direction vector V. So now we can crosskan dia. So normal will be AB, you cross with the direction vector V. Kita buat I, J, K macam ni. AB adalah 1, negative 6, 0, 5, 1, 2. So it will be, tutup sini, kita dapat negatif 12 tolak 0. So negatif 12I minus, tutup J, saya ada 2 tolak 0. So minus 2J plus K. Tutup K, so saya ada 1 tolak negatif 30. So 1 tolak negatif 30, 1 tambah negatif 30 lah. So ini merujuk kepada K. Okay, so that means our normal adalah negatif 12I tolak 2J tambah 31K. So ini adalah normal saya So now we can get equation of plane.
sebagai R dot N equals to A dot N. So R dot dengan N kita adalah negative 12, negative 231 equals to A. Kita gunakan A ni lah sebab dia memang confirm atas plane. So 2, 4, 3 dot dengan our normal. Negative 12, negative 2, positive 31. So R dot dengan negative 12I minus 2J plus 31K equals to negative 24 tolak 8. 31 darab 3 apa? Nak 93. So ni berapa? Negatif 24 tolak 8 tambah 93, saya dapat 61. R dot dengan negatif 12I minus 2J plus 31K. So ini adalah kita punya vector equation. Dan untuk Cartesian equation, it will be negatif 12X tolak 2Y tambah 31Z equals to 61. So these two will be our final answer. Okay, so ini tadi adalah vector equation. Ini pula adalah Cartesian equation. Kita stop dekat sini dululah. Nanti saya akan bagi video part 2 untuk sambung the rest of 4.4 ni. 4.4 pula, 5.4. So thank you everyone.